Puithiam hnaṭuannak a tumpi pali. Sual thlah thawinak. Mi pakhatkhat a sual ih Bawipa ih thukam a buar pang a si ahcun, a hnuailam ih daan pawl cu thlun tengteng dingah Israel mi hnenih sim dingah Bawipa in Moses thu a pek. Riakcu puithiam sang a sual ih Israel mi hnenih mawhnak a thlengter a si ahcun, a sual thlahnak ah raitluang cawcang a keng pei ih Bawipa ih hnenah thawinak a tuah pei. A cawcang cu Bawipa ih umnak puanthlam sangka ah a hruai pei. A caw lu parah a kut a suang pei ih Bawipa ih hmaiah cutawk ahcun a that pei. Cule cuih puithiam cu a caw ih thisen hrekkhat a lak pei ih puanthlam sungah cun a fehpi pei. A cuih thisen sungah a mehtawk kutcung a hnim pei ih a thiangmi puanzar ih hmaiah voi sarih tiang thisen cu a thlek pei. Cule puanthlam sungih rimhmui urnak biakṭheng ki pawl parah a cuih thisen hrekkhat cu a hnim pei ih a tang hrihmi thisen cu puanthlam sung vun lutnak ih a ummi mei ur thawinak hrangih hmangmi biakṭheng hramah a thlek thluh pei. Hi caw ih thau hmuahhmuah, a sungril pawl ih thau le a kaileng pawl le a kaileng par ih a kopmi thau pawl le a thinhung par ih thau tla a phorh thluh pei. Remnak thawinak hrangah cawcang an thatmi a thau an lak thluh ih an ur vekin puithiam in hi cawcang ih thau cu a lak pei ih mei ur thawinak biakṭheng parah a ur pei. Sikhalsehla a vun a sa hmuahhmuah, a lu, a ke pawl le a sungril hmuahhmuah a lak pei ih an riahnak hmun ihsin hnarphawn vutcam an thlengnak hmun thiangfai ih thinpheng parah a ur pei. Bawipa ih thukam buar pang ih Bawipa ih hmai ih a sualtu Israel mipi an zaten a si ahcun, an sualnak cu theih a si vete in an sual thlah thawinak hrangah cawcangte pakhat an keng pei. Bawipa ih umnak puanthlam ah an keng pei ih Israel mi hotu pawl in a lu parah an kut an suang pei ih cutawkah an that pei. Riakculh puithiam in caw thisen hrekkhat cu puanthlam sungah a keng pei ih thisen sungah a mehtawk zung a hnim hnuah puanzar ih hmaiah voi sarih tiang a thlek pei. A thisen hrekkhat cu puanthlam sungih ummi rimhmui urnak biakṭheng ih ki pawl parah a hnih pei ih a tangmi thisen cu puanthlam sung lutnak ih a ummi mei ur thawinak biakṭheng hrangah a thlek thluh pei. Cule a thau hmuahhmuah a lak pei ih biakṭheng parah a ur pei. Sual thlah thawinak cawcang a tuah vekin hi cawcang khal cu Israel mi sualnak ruangah puithiam in thawinak a tuah pei ih ngaihthiam an si ding. Amah puithiam sual thlahnak cawcang a tuah vek thotho in hi cawcang khal cu a lak pei ih an riahnak ihsin hnarphaw ah a fehpi pei ih a ur pei. Himi hi misenpi sual thlahnak hrangih thawinak a si. Bawipa ih thukam cu ram uktu in a bur ih a sual pang a si ahcun a sualnak a theih aw vete in raitluang mecang pakhat thawinak hrangah a keng pei. Mecang ih lu parah a kut a suang pei ih mei ur thawinak sa an thatnak biakṭheng ih saklam kapah a that pei. Himi cu sual thlahnak hrangih thawinak a si. Mecang ih thisen cu puithiam in a mehtawk zung in a vun tawk pei ih biakṭheng ih ki pawl parah a hnih pei. A tangmi thisen cu biakṭheng hramah a thlek thluh pei. Cun remnak thawinak ih an thatmi ṭilva ih thau pawl a ur vekin mecang ih thau hmuahhmuah cu biakṭheng parah a ur pei. Cubangtuk in hotu ih sualnak ruangah puithiam in thawinak a pek pei ih hotu cu ngaithiam a si ding. Israel mi lakih mi pakhatkhat tumtahnak zianghman nei loin a sual pang ih Bawipa ih thukam a bur pang a si ahcun, a sual a theih awk vete in raitluangmi menu a rak keng pei. A menu ih lu parah a kut a suang pei ih mei-ur thawinak sa thatnak biakṭheng ihsin saklam kapah a that pei. A cuih thisen sungah puithiam in a mehtawk zung in a tawk pei ih biakṭheng ih ki pawl parah a hnih pei. A tangmi thisen cu biakṭheng hramah a thlek thluh pei. Cun remnak thawinak sa ih thau pawl an lak vete in a thau a lak thluh pei ih Bawipa ih duhmi rimthaw si dingah biakṭheng parah a ur pei. Cubangtuk in a cupa ih sual ruangah puithiam in thawinak a pek pei ih cupa cu a sualnak ngaihthiam a si ding. Mi pakhat in a sualnak hrangah tuu pakhat a rak keng asile a nu raitluang a si pei. A tuu ih lu parah a kut a suang pei ih mei-ur thawinak sa an thatnak biakṭheng ihsin saklam kapah a that pei. A cuih ṭilva thisen sungah puithiam in a mehtawk zung in a tawk pei ih biakṭheng ih ki pawl parah a hnih pei. A tangmi thisen cu biakṭheng hramah a thlek thluh pei. Remnak thawinak sa a thau an lak bangtuk in puithiam in a thau a lak thluh pei ih mei-ur thawinak ih an pekmi rawl thawn Bawipa a pek pei ih biakṭheng parah a ur pei. Cubangtuk in cupa ih sualtlannak hrangah puithiam in thawinak a pek pei ih cupa cu ngaihthiam a si ding. Puithiam hnaṭuannak a tumpi 4.